Hello. Mic check, mic check. Jotono lamsogo chini love story mela o. Phaidi chwng nailainai chini love story mela o tam tam. Kaham jotono ani khorang norok khwnai tongo, ang saimaya tabuk background o gan tamjak. Chwng tabuk Phung Aisiri Mandai o thanglai tonglaio, Borok TV ni kwtal project. Thap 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 abo item song, item song kwlaiya, like kaisa mela o amtwi hai dance wngnai, dance setup khaijak, khalaijak, aro thanglai tonglaio chwng tini shoot ni bagwi. Hwnkhe chini oro norok background o pura full bus balloon bai kuplung. Hwnkhe norok nai tongdi. Tamoni bagwi amswkno battery bo komani kisa, tabuk ar thangwi charge ma khainai. Nor takhai phai. Takhai phai. Ang mela beraina phaio. Mela beraina phaio. Da kon nugle non mela berai. Guys, iko bana hello guys ni hindi sa. Hello guys ya. Welcome to my vlog hindi. Oh, welcome to my vlog. Omo ang bana vlog ri sinai kini. Saijak vlog. Ihe man Lipika's vlog. Omo ang vlog Lipika's vlog ya. Iko, tei masa. Ani vlog ni behind the scene bini oro manai. Ani vlog o phai tongo bo. Da tin number ta hana phai. Mela beraina phai mane. Nin tet phunuk. Phunuk ya. An tai jono. An tai jono. Thik da. Thik da. Ulta bole, ulta yang seri. Tini ang oro obo tamnai. Norok nukgana. Nini band ke beng na ja. An band party saichung no saichung ang cover khainai. Saichung guitar tamnai, saichung band joto. Oh, ya, aku mebak sa hani khaimani. Ya, aku mebak sa toro. So, oro mela ni setup khai tongo, chikontia mela wngnai. Like mela hai khe phunuknai oro. Iko chini cinematographer bo. Hinkhe nono khe tamo choreographer da hwnai? Ang choreographer se ang. Oh, choreographer. Choreographer. Asole, Deepak, asole, asole. Na, producer, onek time ni bai concern wng tongo. Deepak, phare, phare, phare. Wanajak tongo. Satung nang khe, no. Oh, iko yang phaikha. Bo ang bai comment o, Facebook o comment onek wngkok laio. Phiya nwng bai. Alada khe settle ma khlainai abo. Nwng bai ang alada settle ma khlainai abo. Iko yang o. Ani chosma mar kha yang naisila. Ani omo ekdom manthoi ojak. Only single piece. O ha saka o. Ha saka o single piece. Single piece. Nina camera nama mar wngkha, watwi khe hai guri thangna mani yakno. Hingke nini abo bwswk rok, emne bwswk rok kwlai? Ani mong khe priceless. Ha, iko oro bere kha. Nono mo rigre kisa, nina ba. Nari. Na phainai phiya. Nari hai. 5 minute baraya. Tabo time bwswk? Time to gori sikre, oh, sorry. Aro screen tong hai de. Tamrok sana muchung sagari kisa. Sana muchung ang nini mwsamung belai no chajak kha. Ang belai no bar bar ma naikha nini mwsamung no hai se. Aswk mar wngkha. Nokhor kha khe norok nukano chini Ajoy Light ni mwsamung. Oh, he, sorry, sorry. Akshay se. Ajoy Light. Akshay Light se do. Norok nukano. Nang tam sana muchung. Ang bo hain ta. Chini Phir Hera Pheri o to chwng nukha Akshay Kumar Light. Oh, sorry, aphuru original se. Mo se Akshay Kumar Light. So, norok bini saxophone ni part naidi. Norok marke naithok jana, ang to naithok jakha marke. Tai video to naidi, tai subscribe bo khaidi channel no. Tai obviously film ongkhornai boni omo naising tongo. This is suspense. Okay. So bro, eko yang khai John, bono chini oroni joto music rok khainai. First time tini. Gan channel o bo first time tini. Hingke nwng oro phai bahai ma tongkha re. Kaham ma tongkha, nini abo nugwi ma nangjak kha. Hambai bai, hambai aswk effort rwma bagwi. Do, do. Nong para o chibuk romo muchung khai, takhuk Bipul no contact khaiba norok. Bo sapera. Abono manwi. Chibuk romo bo. Eko yang successful vlogger, bo successful vlogger. Bini masono tin bar se payment phaio. Bo tamani autograph sana phaiya he phano ang riya bono. Selfie na. Selfie. Tamo? Selfie na nang. Ang selfie rok. Tam nang nana muchung ang bai selfie engka phaji phaji. Autograph ni mangla ang kolom tu jagya. Bo ta singa na ripring mang ripring mang Agartala na ro sopai ya. Autograph sa mang samai rijak ya ni. Iko ta singa na mang. Omo do camera bwskang simi si phiya ukulogo hwnkhe camera off khai phuru khai bo sano omo autograph sano. Iko nuk tongkha norok oro shooting choli tong tabuk thap thapni choreographer. Haske wngwi tong bo director plus choreographer bo. Naiki, nayok. Oi. Hwnkhe tabuk oro next scene ni bagwi shoot choli tongo. Iko norok nukha na bono. Ei to. Thaichuk shot. Bini vlog abo bo 1 tarikh release khaina bo aswk. Jesma nang gana khana de clear mane ekdom bini abo cinematic vlog. Haise. Dago. Special appearance, different actor, actress. Dako se belai. Hey, space nare, space nare, take a space. 2 gaj dori na. Trial da. Trial nong na bole. Trial bo trial. Action! Buka bwrwi rok khe lipi nang thana, lipi borok thana. Do, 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 do. Ni basi ni bagwi. Nuk le non dim sakor malai tini. Oh, nang khe sapsa. Bono ignore khai mano, joto no nisi naidi, bono khe ignore khai mano norok. Lights, camera, action. Ready? Sabas, sabas. Oh. Oh. Hey, bapre. Hey, hey. Abu, abu. Tahu ya, ya.